Los nce ntau lawm. Ntau ib vas nram dej liab lawm. Ntau tiag tiag lawm. Ntau cov me me xwb tab sis mas ntau tiag tiag lawm. Hnub peb tuaj kov dej nram dej liab, dej qhuav tag li na. Kub tiag tiag. Dej liab tsam no tsis noj su lawm, kwv tij tsis noj su lawm. Muaj ntses tiag tiag li. Mas ntau tiag tiag vas no na. Nej cov hluas muab ua sav no ne. Dej liab qhuav qhawv li no, zoo mus ua si tiag tiag na. Ib pliag qhuav tsis los no tsis poob na.